Jak kręcisz? No. Kościół w Bytomie. Tutaj. Miasto Bytom. Właśnie. To jest piękne miasto. A, Borderlands. Powiedz coś. Coś. Coś, dobrze. Ty też coś powiedz. Coś. Coś, dobrze. No. Ja filmuję mnie, bo ci urwę ręce. No chodź, bo nam wykupią. Właśnie, wykupią nam Borderlandsa. Proszę państwa, Agora Bytom filmuje moją nogę. A te nogi już kiedyś były na filmie. No. Nogi już kiedyś były na filmie. No, gdzie idzie? Miłosz? Gdzie? Tu? Nie. Nie, teraz nas ten wezmą, kurwa. A to Sfis, to nas zamkną. Z nimi nie wygramy, proszę państwa. Z nimi nie wygramy. Chyba prawda. Mam na imię Mephistopheles. A ja jestem Faust. To jest George Jumbo. mój ulubiony moment. Dawaj kasę. To powtórz. Dawaj pieniądze. Nie mam. Moment. Patrz, Nikoś ma. Nic ten. I tak pod kątem. Będziemy Tak to tutaj w tą koszulę tak zahaczył. Pokaż. Popatrzcie ile pieniędzy. Kurwa mać. Ciężko stronniczy. Zgoda rodzica. Żartuję. Nie. Żartuję. Żartuję? Nie. Żartuję. Nie wiem. No, tak więc wchodzimy, a tu nie wolno. Mamy. Mój jest lepszy. Skąd wiesz? Mój jest najlepszy. Mój jest najlepszy. Gówno. Patrzcie, ale Wiksa. Go wciągło. Won mi stoi. Dawaj, dzisiaj Jedziemy na drugie schody. Borderland jedzie po schodach. Głupie, ale z wartością artystyczną. Miłosz. Kawa była twoja. Ej, sztuka. Prawdziwe dzieło sztuki. Nic nie wiesz pewnie. Burza. A jest taki tryb Podrzuca... Czekaj, nie. tak się rozszanką robi, Trochę strach. że ustawiasz na samowyzwalacz i podrzucasz. Tak, I tak, on jak się słuchamy. No mów. Jak się obraca, Tak, to w tym momencie robi zdjęcie i wtedy, jeżeli dobrze trafisz, tak. wtedy możesz sobie zrobić O! focie O! taką z góry zlecącego aparatu. Frostbite 2! Nikt mnie nie słucha. Nie, Miłoszu, słuchaliśmy cię, przynajmniej ja cię słuchałem. Ja też. Ale drogo robi teraz takie things. Takie... Czytamy wymagania. Wymagania sprzętowe. Jeszcze ktoś nie kupił, chce wiedzieć jakie są wymagania, właśnie teraz będą System. podane. Tak, Windows 2000. trochę ten. Żartowałem. XP. Service Pack 3. Oprogramowanie klient Steam. Pisze jak byk. Kurwa. Procesor 2,4 MHz. Jednordzeniowy. Dwujajowy. Półrdzeniowy. Tam. We. Pamięć 2048 mega lub 2048 mega. Jest ukośnik. Daj. Uczmy. O, widać. Miejsce na dysku. 13 giga. Wow. Mało. Karta graficzna. I tu GeForce ciekawe. 680. I tu ciekawe. 256 MB VRAM. Jest to zdecydowanie stosunkowo niewiele. Karta graficzna GeForce 8500 lub ATI Radeon HD 2600. Proszę Państwa, melduję, że można to odpalić na łokciu. Ale to są minimalne. Minimalnie. Na łokciu. Na łokciu. Continue. Zalecane. Zalecane, dobra. O! XP
Lub Vista lub 7. Odhaczone, mamy. Nie, kurwa, mamy tylko 7. O nie! Nie mamy XP lub Visty. Też mam. Nie mam. Co masz? Nie mam. jeszcze. Ja mam XP, ale nie na tym komputerze. No, Ale masz, liczy się, tylko ja nie odpalę, trudno. Klient Steam. Czekaj, proszę państwa, to jest urząd miasta Ausbeuten, czyli Jezu! kurwa mać, niemieckie wewiórki. Kasztan! Kurwa, go do głowy. A mi kiedyś zajebała. Go na do głowy. Nie idziemy jesteś. tamtędy. No tam jakieś czawy siedzą. Nie, czawy są. Ja Chaws. się nie znam. A Dobra, no. w metro video. Dalej zalecamy. I'm continued. Continue, Na please. Steamie skończyłeś. Please like continue that one. Procesor. Steama nie mamy. Nie wiem. Nie mam, to jest para. Aha. Masz parę? Nie mam parę. Nie mam pary. Chyba że chodzi o boots. Pani profesor. Zaraz nas kurwa zamkną. Profesor 2,3 GHz. Czterordzeniowy. Uwaga. Go na do głowy. Czyli proszę państwa, chodzi generalnie o to, że oni mają jądra zamiast głów. Pamięć Continue. 2048. Przejdź tutaj. Nic nie widzę. O. Teraz nas Miejsce rozjedzie. na dysku 20 giga. Ciekawe, nie? Jak... Co? Można minimalnie zainstalować w 13, ale maksymalnie w 20. Nie no, Może byśmy przeszli na chodnik. No zaraz rozjedzie auto i będzie chuj z grania. chodnik to jest parking. Może byśmy przeszli na chodnik. Pamięć graficzna 512 MB VRAM. Proszę państwa, na łokciu już tego nie odpalimy, chyba że będzie mocny łokieć. Karta graficzna GeForce 5600. Mało. DirectX 9. Teraz ty. DirectX 9 skończyłem. Inne wymagania. O, to jest. No. Początkowa instalacja No. wymaga połączenia z internetem do uwierzytelnienia w STEAM. Macie internet? No ja mam. Jeszcze. Konieczna instalacja oprogramowania STEAM DirectX 9. Czyli, że jak mam tego Steama już, to będę go musiał znowu instalować i będę miał dwa? Że mocniej będzie. Microsoft Net 4 Framework. To jest jakiś antywir pewnie. Jest jeszcze Visual C++ Reduce i Table 2005. To trzeba tablet dokupić do tego. O kurwa! Co drogie I wychodzi. sterowników procesora AMD. Jak ktoś ma GeForce'a, to takiego chuja nie Sobie pogra. Nie pogra, kurwa. Jeszcze coś? 2012 Gearbox Software Lilith Published and A Distributed. ja nie piszę, gdzie tam można tego Gearboxa kupić. Gearboxa? Nie, bo Gearbox to będzie skrzynka trybów, nie? Albo... Skrzynka kół zębatych. O właśnie. I bo jak masz grę Gears of War, No. to tam masz te tryby. Ale tam już je masz w grze. Albo jak jest program Top Gear. I to O. jest program o samochodach. I oni tam recenzują skrzynie biegów do samochodów. A jak nie To jest kupisz... program, który jest top 10 Gear... No, Gear. Gear, Nie Gear. to... I tak. I tam recenzują skrzynie biegów. Co ty z tą ręką? Marcin się zaraz wywali. Marcin na Parkinsona. O, nakręć to! Nasze dziedzictwo tutaj całe jest. Tu jest, proszę państwa, przedstawiona cała de facto wszystkie najważniejsze punkty naszego miasta. Właśnie, tutaj gimbusy się biją często. Tak zwana muszla. Tutaj dochodzi do starć gimbów. Tak. Nie jeden sobie to już dawał po mordzie, to tak de facto nie jest dawaniem po mordzie, to efektywniejsze jest granie do mordy. Proszę państwa, teraz będzie lekcja historii od Mikołaja, ale tak z tempem, bo ja chcę iść. Więc tak, mamy rok 1500 albo 400, któryś, chuj, nieważne. Jarmark w Gdańsku. Krzyżacy. Ściągnięty tutaj w celu przepędzenia. Miłość! Się mówi, że błoto jest. Przepędzenia znajdujących się na ziemi gdańskiej, ale tempem. No tak, tylko później mi tak... Brandenburczyków. Otóż proszę państwa, wypędzają ich stamtąd, a jednocześnie mordują okoliczną ludność. I proszę sobie wyobrazić sytuację, kiedy na jarmarku w Gdańsku Niemcy mordują dzieci i kobiety, a tam Stańczyk
śpiewa kolorowych jarmarków. A tam ci Niemcy, nie? Tu kobieta tam, o halt, kann nicht siegen, tam dziecko do ziemi mieczem, nie kurwa, i tarczą, i dzidą, nie? Tam, nie, błagam pomocy, a verfluchte Polen i mieczem, a tam ten stańczyk, nie? Tam blaszany, zegarków. What the fuck? Masz ją dobrze? Mam. Co to kurwa jest? To jest wiewiórka piekarz.